cariad I mi. Diolch I ti eto. Rhoddaf I ti mywyd yn llwyr. Nawn ni sefyll I ganu. Wel, fi wedi gweud tipyn am y cyfnod yn barod, felly sa'n credu bod eisiau dweud mwy nawr. Ond pwysleisio hyn, mae'r bara yn bara ddi-gluten, mae'r ddiod yn ddiod di-alcohol, felly peidiwch gadael i'r pethau hynny fod yn rwystyr I chi. Yr unig rwystyr I ni eisiau i'r pethau yma yw bod chi'n cydnabod yn eich calon bod chi ddim eto yn nabod yr arglwydd. Ac os felly, defnyddiwch yr amser yma mewn ffordd llawer gwell yr bitau gyfred, defnyddiwch yr amser yma I geisio yr un sydd wedi roi'r pethau hyn ac yn cynnig ei hun I chi yn awr. Fi'n mynd I ofyn I Dewi ddod gyntaf. I Dewi'n rhoi diolch am y bara. Bydd y bara'n cael ei ddosbarthu ac os newch chi gadw fel bod ni yn gallu cydbwyta gyda'n gilydd ac yn yr un modd bydd Rodri'n rhoi diolch am y gwyn, bydd hynny'n cael ei ddosbarthu ac os newch chi gadw fel bod ni'n gallu yfed gyda'n gilydd hefyd. O ddiwyd tad ac yn gofyn am help ysbryd glân I gyd nawr I feddwl o ddifri myfyrio ar pwy yw Iesu Grist a'r hyn mae wedi wneud drosto ni. Ni'n gofyn bydd ti yn atgoffa ni o newydd. Mae fe yw'r un a bydd pawb yn plygu ger I ffron rhyw ddydd. Fe yw y barnwr. Ac bod hyn felly berthnasol I ni gyd, na allwn ni ddim cuddio, na allwn ni ddim osgoi yr arglwydd Iesu Grist. Ac fel mae'r ffermwr yn gwahanu y defed wrth y geifr, bydd yn gwneud hynny rhyw ddydd, ac yn dweud wrth rai I fynd I ffwrdd, ac I eraill dewch I etifedu y deyrnas. Gen ni'n gyddio felly arglwydd bydde meddwl am hynny nawr, yn gwneud I gyd I fod o ddifri.
Ond diolch bod yr arglwydd Iesu wedi dod y tro cyntaf. Diolch wedi dod a byw bywyd sydd yn sanctaidd. Bod neb fel yr arglwydd Iesu. A bod ni wedi nabod pobl dda, pobl ni'n edmygu, ond bod ni neb a gallwn ni ddweud i bod nhw yn wir ac yn ddifau fel Iesu Grist. Ac bod neb felly erioed wedi byw. Ac yn diolch i ti amdano fe. Yn diolch i ti felly wrth feddwl am y farn yma a sefyll bod y flaen di. Gwybod bod yna ddim byd gyda ni yn ffrostio yn ni'n hynny. Bod ni'n heiddi gael anfon i ffwrdd. Ni yn diolch i ti bod ni yn cydwyd a dweud halleluia. Diolch bod ti wedi darparu ffordd. Fel o'n i'n cael ei fod yma, cyn cynio a drud. Cyn creu unrhyw beth y bod ti wedi trefnu ffordd. I'n hachub ni, eich chyduried eog. Fel bod ni yn cydwyd at y ti. Byddwn ni yn meddwl nawr am y ffordd yna. Am fywyd Iesu Grist. A'r hyn i ni yn ei wybod am y blynyddoedd ola yna. Ac am yr wythnos ola yna yn arbennig. A'r holl wawd, a dioddefaint, a'r curo, a'r pobl yn troi cefn arno fe ac yn ei adael e, a hyn o'r ei ffrindiau yn ei adael e. A bod yr arglwydd Iesu wedi mynd yn ifydd ac wedi rhoi ei hunan yn aferth. I'n bod yn arglwydd bydde hyn, bod e mor gyfarwydd i ni. Bydde fe'n toddi colonnau caled i. Rydyn ni yn ymateb. Yn ymateb gyda emosiwn ac yn ymateb gyda yn enhwyllus ni hefyd. Bod ni am byw bywyd o ddiolch i ti. A bod ni am gymryd, fel i ni nawr, cymryd y bara yma ac yn meddwl am y corff gafodd ei rwydro. Bydd o'n gwaed a gymryd y bwyd. Bod y pethau yma'n fyw i ni. Diolch i ti bod ti wedi rhoi'r symbol yma i helpu ni deall. Hyn sy'n tu hwnt i ni fel arall. Dy ras di, dy gariad di. Ac i ddeall o newydd bod ti wedi caru ni a ni yn heiddi dim byd. Ni yn gofyn nawr bydde y munudau yma yn arbennig. Bydde y munudau yma yn helpu ni, bob un o'n ni, i nesau at y ti. Ac bydde yn helpu ni ddim jyst nawr yn y foment yma, ond dros y dyddiau a'r wythnos sydd o'n blaen ni. Bydde ni yn llyged ni o hyd ar Iesu Grist. Yr un nath ddioddau dros ni, yn cymryd y cyn ni. A sydd wedi setlo'r bil yna, bod ni ddim mewn dyled, ond bod ni wedi'n gollwng yn rhydd. A dwi'n siarad yn ni trwy'r symbolau hyn, siarad yn ni trwy'r air ti. A tyn ni yn gwasach at y ti di. Amen. Amen. Mae'r apostol Paul yn ysgrifennu i'r eglwys yng Nghoryn. Fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd yr hyn hefyd a drafodaeth i chwi.
i'r arglwydd Iesu yn nos y Brodorchwydydd gymryd bara. Ac wedi ddod ddiolch, fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff, sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn heb hof am bara. Yn ni fwyta dyn gilydd. Arwydd Ewian, diolch i ti bod ti yn nabod ni ac yn ymwybodol o beth ni fel. Ni diolch yn bod ti wedi dod yn un ohono ni yn yr arwydd Iesu Grist. Ac o Dduw, ni'n diolch i ti bod ti'n gwybod bod angen atgoffa ni. Hyd yn oed o bethau dylen ni ddim anghofio. Ni'n diolch ti bod ti'n mor drygarwg, bod ti'n cofio. Bod ni yn bobl anghofus, yn bobl sy'n crwydro ac yn bwyro. Ac arwydd ni'n diolch i ti bod ti'n wedi rhoi y symbolau yma i ni. Ac o Dduw bod wrth i ni arogli a chyffwrdd a gweld a blasu bod ni yn profi gyda'r gair, reality, gwaith Crist, bywyd Crist, troson ni. O Dduw, ni'n diolch i ti bod hyn yn rhywbeth i ni wneud dros dro hefyd. O Dduw, ni'n diolch i ti bod ni'n dod at y gwir artist, at yr un sy'n creu bob peth, a bod y gampwaith yma o'r efengyl i hyd, o dy ffordd di o achub pobl fel ni. Bod y cipolwg ni'n cael nawr wrth gymryd o'r bara ac yfed o'r gwyn. Cipolwg ni'n cael a'r gorff Crist yn cael ei dorri, o'r gwaed yn cael ei dywall. Beth mae hynny'n golygu ni bod un yn cymryd digofaint yw. Yr un oedd ddim yn heiddi ei wynebu fe, un oedd yn berffaith. Yr un oedd yn bir ac yn lan. Ac eto yn gwneud hynny fel bod ni yn cael bywyd. A roedd ni'n diolch i ti bod e ddim yn gampwaith fel mewn galeri, sy'n gallu gwylio arno, edrych arno am gyfnod, ac yna bod hynny ddigon. Ond yn wir bod tragwyddoldeb yn rhifyr i ddweud yn iawn amdano. O Dduw, yn gweddio. Fel ni wedi canu heddi barod yn agor ein llygad ni i weld a rhyfeddod yr hyn sydd yn y symbolau mei, sydd yn yr arwydd Iesu Grist i hi. Byddwn ni'n cael blas ar wledd mwy sydd i ddod. A bydde hynny ar gogoniant yr arwydd Iesu Grist. Amen.
Yr un modd hefyd, fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Newch hyn, bob tro ar y ddwch chi, cof amdano. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, byddwch yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd. Hyd nes y dal. Ni yfed yn ni. O Dad Sanctaidd, ni'n diolch i ti unwaith eto am dy gariad di. Diolch dy fod ti yn ein adnabod ni. Diolch Arglwydd dy fod ti yn cyflwyno dy air di a dy wirionedd di. Yn wir yn cyflwyno dy hunan i ni. Mewn amrywiaeth o ffyrdd. Ac o Dad, ni'n gofyn nawr wneud i yn galluogi ni bob un. I dy dderbyn di, i ymddiried yno ti, i dy ddilyn di, yn ifydd, i fyw, i dy fwyn di. Amen bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni emyn ola. Mynd i gan i rif 365 yn y llyfr yma. Mae'r gwaed a redodd ar y groes, o oes i oes i'w gofio. Rifyr yw tragwyddoldeb llawn i ddweud yn iawn amdano. Prif destun holl ganiadau'r nef yw iddo ef a'i heiddiad. A dyna sain telynnu glân ar uchaf gan gogoniant. Ie, mae pob campwaith dynol yn mynd yn boring ar ôl chydig bach, yn dydi? Ond nid yr efengil. Nawn ni sefyll i ganu.
Nawr, gras yr arglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas ar ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll, o'r awr hon ac i byth. Amen.